Ki te whenua o Hapāni inaianei, e whā rā kei te toi ki te whakapuaretanga o Te Taumāhekeheke o te Ao 2021. Kei te tae tonu atu te tokomaha o ngā kaipara o Aotearoa ki te papakāinga kaipara i Tōkio i tēnei wā nei. Nō reira me whakawhiti atu tātou ki tā tātou tangata kei Hapāni e tatari mai ana, arā ki a Rapaera Tāwhai. Rapaera, kei te pēhea rā koe e hoa? Kei te wera, me pērā pea te kōrero. Heoi tōna tikanga Scotty, ā, e tū ana au ki waho atu o te taiwhanga matua, ā, mō ngā whakataetae taumāhekeheke, engari nā te tokoiti o ngā tekehi mō te hunga pāpāho, kāre i tae atu. Nō reira, kei waho atu au, ā, i tēnei o ngā wāhi pāpāho ki roto o Tokyo. Nā, i mua tata nei i kōrero au ki tētahi o ngā kaipara Māori mō ngā whakaritenga, arā, he kaitākaro nō roto mai o te kapa raumā. Nā, mō ōna whakaaro me tana hikaka, ā, kia tīmata tēnei o ngā whakataetae. Kua tau, kua rite. Obviously like super happy to be here and really grateful for this opportunity. When we stepped foot in the village it started to sink in, you know, that we're here and being surrounded by all the other athletes and all the other athletes in Team New Zealand. Yeah, it's been, it's been amazing and we're really looking forward to our first game on Wednesday. Ko rātou ka para tuatahi te huarahi mō ngā kaipara o Aotearoa ki ngā whakataetae taumāhekeheke. E ārikarika ana te uri o Ngāi Tūhoe mō tana taumāhekeheke tuatahi. It's such a privilege and I think it's really important to you know remember your roots and yeah when we were welcomed with the haka yeah it was really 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 lovely almost teared up but yeah it's just a huge honour and I'm so happy that I'm able to represent New Zealand and also my iwi back home. Hei tāna anō, e nganga ana kia whai wāhi te ahurea Māori ki ā rātou whakaritenga. So we've been having meetings in the team just around our culture as a squad and we want to tie that back in with you know New Zealand and the land and Māori culture so yeah it's been it's been really awesome. Kāre e kore, He huarahi roa i para kia tae mai ki ēnei whakataetae. He 12 haora te tawhiti, kāre e mutu i reira, he ono haora te tatari ki te taunga waka rererangi o Ngarita, e whakamātauria anō mō te mate kōwheori. The very obvious thing is the high attention to detail that's been paid with the daily health monitoring and the saliva testing. So that's something that we're all doing and I observe all other nations are doing and adhering to. Tērā ngā māharahara i te mate kōwheori kua kitea ki te wāhi noho o ngā kaipara. I tēnei wā he neke atu i te 1,400 ngā tūroro i Tokyo. So that the three cases identified at this time have been isolated and that therefore they are not posing any risk to neither to the population nor to the nor to the other participants of the games. Obviously in the in the games environment I think there's still a lot of unknowns and things that we're working through and will continue to work through but pleasingly there has been a, a good spirit of cooperation to try and solve those problems and to solve them quickly and effectively. Tērā te kōrero, he taonga nui te tūpato. Taonga tino nui te tūpato e hoa. Rapaera, ko pēhea nei ngā tikanga mate kōwhiori i Hapāni, te papa kāinga o ngā kaipara, ngā tikanga hei whai mā koutou? Ki tāu i rongo ai, ki tāu i kite ai, i pēhea rā? I uaua? Nā, i tua atu i tō, i te whakamātautau i tō mātou taenga mai ki roto o Tokyo, e toru rā mātou e noho rāhui ana ki tō mātou hōtēra, ā, ia rā ka whakamātauria anō mō te mate kōwheori. E mōhiotia ana ka pērā anō mō ngā kaipara, ā, ki te wāhi noho mō ngā kaipara o ngā taumāhekeheke. Nā, koinei te rangi tuatahi kua puta au i te hōtēra kia whai wāhi atu ki te mirumiru Taumāhekeheke. Heoi, he nui tonu ngā ture me whai ake e mātou, ā, pērā anō i te whakamātautau ia whā rā, ā, ka puta ana mātou me te aha, ā, e āhei noa te haere ki ngā wāhi pāpāho pēnei me ngā taiwhanga tākaro. E mōhiotia ana tērā te hunga pāpāho nō te ao kua panaia i Hapāni mō te kore i whai i ērā o ngā ture. Nō reira, Scotty, ko wai au ki te takahi i wērā o ngā ture? Nā, he tika, e tika ana. Kei roto koe i a Hapāni, whāia ngā tikanga o roto o Hapāni. Ko wai ngā kaipara Māori hei mātakitaki mā tātou, Rapaera? Nā, 37 ngā kaipara Māori e mōhiotia nei e mātou ka whai wāhi atu ki tēnei o ngā taumāhekeheke. Nō reira, he hauwhā pea tērā o ngā kaipara. katoa nō roto mai o Aotearoa. Nā, ka riko atu a i tō tātou whetū nō roto mai o Ngāti Porou, arā, a Lisa Carrington e whai nei i ngā meitara e whā, kia whai wāhi atu ki ngā mētara e toru kua riro kē i a ia, arā, ko ngā mētara kōura e rua, me te mētara rauwhero. Ka whai wāhi atu ia ki ngā rēhi takitahi e rua, me ngā rēhi ā-kapa e rua anō hoki. Nā, kia tahuri ake tātou i a ia nei hoki ki te kaipara kaikauhoe nō roto mai o Waikato Tainui, arā, a, ki a ia a Claire Burt, a Lewis Claire Burt, ā, e whai wāhi nei ki tana taumāhekeheke anō, me tana whai i tētahi o ngā mētara, ā, mētara tuatahi ki roto i tēnei o ngā taumāhekeheke. I tua atu i a ia ko ngā kai, ko ngā kai hoe Māori anō hoki, pērā i a Kerry Gowler nō roto mai o Rangitāne, e whai wāhi nei ki ngā rēhi takirua me ngā rēhi takiwaru anō hoki. E, e whakapaetia ana, ā, ka whai mētara anō wērā o ngā kapa. Nā, i tua atu o wērā ko ngā kapa takiwhitu, ā, hei mātakitaki ake mā tātou, e whakapae ana ko te kapa wāhine ka whai mētara, ā, ka riko atu i tērā o ngā kāpene e ārahi nei i a rātou, ka mutu ko ia te pou hāpai i tō tātou haki, arā a Sarah Hirini nō roto mai o Ngāti Kahungunu, me te kapa tāne anō hoki, ā, he, e whakapaetia ana ka whai mētara, he aha tērā o ngā mētara kāre i te mōhio, Scotty. Āe, me tūpato te kapa tāne ki a Whīti, koirā te kapa i whakamataku i tō tātou kapa o Aotearoa nei. Ā, hea tātou kite ai i ēnei kaipara toa a tātou a te ao Māori, Rapaera? Nā, hei tēnei pō apa, arā te Wenerei, ka tuki te kapa raumā, arā te kapa o Claudia, kātahi anō ka kōrero i taku taha i mua tata ake nei, ā, ki te kapa, ā, ki ō tātou hoariri nō tērā taha o te Tāhimana rā nō roto o Ahitereiria. Hei apopo ka rongo ake tātou anō hoki mai i te kapa o Mā, ā, ko rātou ka tuki hei tēnei Rāpare. Scotty. Nō reira, mō ngā whanaketanga, ā, māku ngā kōrero e puta hei roto, hei te roanga o ēnei wiki e rua. Mm-hmm. Ka rawe Rapaera, e mihi atu ana ki a koe, ngā uauatanga katoa tō tae atu ki tēnā whenua, te tūmanako ia kua, kua kauparihia atu e koe ērā uauatanga i āianei kia wātea koe ki te mahi ō mahi, engari e mihi atu ana ki a koe, tērā pea ko te uwhiuwhi waimakariri kei mua i a koe i āianei nā, kia kore ai koe e mate rawa i te wera o tērā whenua. I rongo au he tino wera, wera rawa atu nei. Nā reira, mihi atu ana. A Rapaera mihi atu ana ki a koe i ēnā whakamārama. Tēnā koe. Rapaera Tāwhai e te iwi, a tā tātou tangata i Tokyo, Hapani.